Ҫӗнтерӳпе таврӑнатпӑр, ҫӗнтерӳ пирӗн пулать. Пирӗн ӗҫ пархатарлӑ. Турӑпа пӗрле. Шкулта пурне те ӑнӑҫу сунатпӑр. Ку пехил сӑмахӗсене Чӑваш Республикинчи йӗркеленӗ Атӑл ҫыхӑну батальонӗн салтакӗсем ялав ҫине ҫырнӑ. Ҫак ялава ентешсем Шупашкар тӑрӑхӗнчи Ҫатра Лапсар шкулне парнелерӗҫ. Атӑл ҫыхӑну наци батальонӗн ялавӗ шкул музейӗнче чыслӑ вырӑнта упранӗ. Салтаксем шкул ачисене лайӑх вӗренме сунчӗҫ, пулас професси пирки халех шутлама сӗнчӗҫ. Вӗренекенсемпе вӗрентекенсем ентешсене тӑнӑҫ пурнӑҫшӑн тав турӗҫ. Ҫатра Лапсар шкулӗнче салтаксем 6-мӗш, 7-мӗш класс ачисемпе паттӑрлӑх урокӗ ирттерчӗҫ. Вӗренекенсемпе тӗл пулма Атӑл батальонӗн «Ыхра» тата «Армада» хушма ятлӑ салтаксем килнӗ. От 18 до 50 лет был в том году призывной именно наш батальон. Как бы у меня вот люди, вот, да, даже в моем экипаже, допустим, вот, 21 человек, водитель. Так вот, как бы служим, все нормально, как бы сейчас уже. Вот сейчас в отпуск приехали, как бы обратно хочется уже. Ятарлӑ ҫар операцинче мӗнле йывӑрлӑхсем парӑнтарма тивет? Пурнӑҫ унта мӗнлерех? Вӗренекенсем чылай ыйтӑва уҫӑмлатрӗҫ. Атӑл ҫыхӑну батальонӗпе Ҫатра Лапсар шкулӗ малалла тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлӗҫ. Салтаксене пӗлӳ ҫуртӗнчи ӗҫ-пуҫа явӑҫтармаллине палӑртрӗҫ. Алексей Зотиков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.